Pernah nggak makan nasi biru kayak gini? Karena banyak yang salfok, langsung buat aja yuk. Pertama, siapin bunga kering seperti ini, seduh dengan air panas secukupnya, tunggu kurang lebih selama 30 menit sampai airnya jadi pekat, masukin 2 cup beras yang udah dicuci, terus tuang air bunga telangnya. Tuang santan cair perbandingannya 1:1 ya dengan air bunganya. Kasih sedikit garam, takar dengan jari seperti masak nasi biasa ya. Masukin rice cooker, masak sampai mateng. Rasa nasi biru ini mirip nasi uduk loh. Makan bareng ayam bakar cocok banget deh.